Assalmu Alykium, my lovely viewers. Hope you are all getting better from cold and flu. Today I'd like to share how to prepare tandoori chicken at home. In this episode, my husband Saeed Abdus Sabur is helping me. He is actually a special chef today. This is his special signature recipe and dish. Let's go to learn from him the actual tandoori chicken preparation recipe. First and foremost, I am grabbing your attention. Please stay tuned. This is the breast slice, and you can I'll make here different style for the leg slice. Some of them they do like this. This is one leg style, and some of them leg style we do like this. So this way, if you slice like this, you get more flavor. It's good to listen from him and learn how he prepared the chicken for the tandoori and how he cut, which way he cutting. I am very slowly actually showing it so that everyone who doesn't know, they can learn it easily. So after the cutting, look, the shapes of the chicken looks completely different. Since I have started cooking and gardening channel, I have been getting requests from my friends and my kid friends to show this special tandoori chicken recipe. And also special thinking for Shahira and Rhoda. Shahira is my niece. She is a student, accountancy student at Canada University. And Rhoda is also going to Oxford from this year, September. Please dua for them so they can learn from their uncle how to prepare and cook this beautiful recipe, which they loved so much. Garlic and green chili. Achha. We're gonna crush it. Okay. So এখানে আসলে ধনিয়া পাতা আর কিছু কাঁচা মরিচ আর 4টা রসুন আর এই আদা এক পিস আদা কেটে দেওয়া হয়েছে এই পরিমাণ এই চিকেনের জন্য এই পরিমাণ জিনিস আর এখানে আছে তান্দুরি ম্যারিনেড পেস্ট এটার মধ্যেও আসলে জিঞ্জার রসুন গার্লিক সব কিছুই আছে এই জন্য ফ্রেশগুলোও একটু দেওয়া হলো যাতে ফ্রেশ একটা ইমেজ পাওয়া যায় খুশবুটা পাওয়া যায় আর এখানে হচ্ছে এটা হচ্ছে অরিজিনাল ফুড কালার এটাও আমরা ইউজ করব লাস্টে এখন কিভাবে কোনটা ইউজ করব সেটা আপনারা সাথে থাকবেন এবং শেষ পর্যন্ত দেখবেন আর এটা হচ্ছে স্ট্রবেরি কালার সো এই কালারটাও ফুড কালার আমরা ইউজ করব কম্বাইন করে কারি স্পুনে এখানে 3 স্পুন ওই দেখুন ইয়োগার্ট নেওয়া হয়েছে ইয়োগার্ট 3.5 ফ্যাট সাফরাই এখন এখানে লবণও 1 চামচ দেওয়া হয়েছে 2 চামচ লবণ দেওয়া হয়েছে টিস্পুন তান্দুরি তো এর লাগি এইটা এই যে টিস্পুন আছে এইটা 2টা টিস্পুন লাগবে তাইলে ওই টেবিল স্পুনে 2টা ওই তান্দুরি এই যে এটা এই পেস্টটা তান্দুরি ম্যারিনেটেড পেস্ট দেওয়া হয়েছে 2 স্পুন মানে এটা অলরেডি তো আমরা জিঞ্জার গার্লিক অলরেডি আমরা কাজ করে দেওয়া হয়েছে লাই বেশি দেওয়া ভালো না এখন একটা লেমন কেটে সেটার জুস হাফ লেমনের জুস দেওয়া হবে এটা লেমনের জুস বেশি জুস হাফ লেমনের জুস দেওয়া নেই Okay, on the mix powder. Your teaspoon ধনিয়া 1 teaspoon জিরা আচ্ছা এটা হচ্ছে ধনিয়া আগে জিরা দিছো ওকে লিটল quarter half মানে কোয়ার্টার স্পুন অফ চিলি আর হলুদও দিবাইনি আচ্ছা হলুদ হাফ স্পুন ওকে এবারে গরম মশলা 1 স্পুন 1 স্পুন তে কম বেশি 1 স্পুন তো নেও লিটল হাফ স্পুন তো হাফ স্পুন ওকে এখন মিক্সড করি লওয়ানি ওকে
এখন তো হইব এখন তো হইব অন্য লাইটও দেয়নি না আপনার লাইট আছে বাবা এখন দেওয়ার কালার এটা হইল কি অরেঞ্জ কালার দিস 1 স্পুন আর রেড কালার কতটুকু দিবাই আমি বুঝতে নেই পয়লা একটা দিয়া দেখা যাইব কি অবস্থা যদি দেখা যায় কালার ব্রাইট হয়ে গেছে বেশি তখন গিয়া আর দেবো হইতো না আর নাই পরে দেবো রাখি দেবো এখন এখন কালারটাও দেবো হয়ে গেল কি এই যে কালারের যে মাস্টার অয়েল দাও এখন মাস্টার অয়েল. By the way, I didn't mention it actually 4 tandoori chicken which has 16 pieces. 16 pieces chicken we are going to marinate it with this paste. Now we added 2 tablespoons of mustard oil and mix them together. Now all the spices, color, Patak's tandoori paste, mustard oil, yogurt, all mixed together and become a one and unique, beautiful component. Okay, এখন চিকেনগুলোকে মশলার সাথে মিশানো হচ্ছে. এই তো হয়ে গেল আমাদের রেস্টুরেন্টের মতো তান্দুরি চিকেন. স্পেশালি আমার নিস শাহিরা এবং আমার নিস রোদা সেও খুব পছন্দ করে. ওর বাবার সাথে যখন আসতো এখানে ভিক্টোরিয়ায় তখন ওই চিকেনটাই বেশি পছন্দ করতো, আরবার ঝাল বেশি পছন্দ করে না. সাদাত সাবিহা আমাদের বাচ্চারাও সবাই আসলে এটা পছন্দ করে এই তান্দুরি চিকেনটা. তো ভাবলাম এটা আবার আমার এক বান্ধবী আসমা ওর ছেলেমেয়েরাও এত পছন্দ করে কয়েকদিন ওরা বলছিল আমাকে এইটার ভিডিও করার জন্য. তাই এবার সুযোগ হলো উনি বাসায় থাকায় আজকে আমরা এই স্পেশাল রেসিপিটা তৈরি করে দুজনে একসাথে মিলে তৈরি করে দেখাচ্ছি. মশলার ভেতরে উনি ঢুকিয়ে দিচ্ছেন. Now all the 16 pieces of chicken are completely marinated one by one. We will cover it with a clean flame and put it on normal fridge for around 8 to 10 hours. You can keep it much longer because the long they stay, the spice and all this stuff goes into the kitchen very well. Please watch our second episode when we upload the video. If you are not subscribing our channel yet, please subscribe, like and share, and don't forget to give your comment. Thank you so much. Allah Hafiz.